وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Баккъалла АллахӀ хьехош хиларо дегнаш чохь дахар хуьлуьйту. Мелхо дегнаш даха ма-дезза, даха ма ца деха, сийлахь волу АллахӀ хьехорций бен. ХӀунда аьлча дегнаш кхоьллина ма дац АллахӀ хьехор дуьхьий бен. Шаьш кхолларан Ӏалашо кхочушъярца, сирла дахарца деха-кх уьш. АллахӀ хьехош ца хилча, цу дегнаш лекха уьш. Сахьихь чохь деана Абу Мусас дийцина долчу хьадисехь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «Шен Дела хьехош волчун куц а, шен Дела ца хьехош волчун куц а, дийна волчунний а, веллачунний куцах тера ду». Цхьадолчу оцу хьадисан риваяташкахь деана, шен чохь АллахӀ хьехош йолчу хӀусамийн куц, шен чохь АллахӀ ца хьехош йолчу хӀусамийн куц, дийна волчунний, веллачунний куцах тера ду. Оцу хьадисан хьокъехь шина риваятехь ма-дарра: «Ойла ехьа, евзар ю хьуна тӀаккха АллахӀ хьехош болчеран лаккхара меттиг». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «Шен Дела хьехош волчун куцций а, шен Дела ца хьехош волчун куц а, дийна волчунний, веллачунний куцах тера ду». Вуьшта аьлча, АллахӀ хьехош волчун куц дийна волчун куцах тера ду-кх. АллахӀ хьехош воцучун куц веллачунах тера ду. Оцу хьадисан кхечу риваяте хьо хьажахь, хьо кхетар ву, шен чохь АллахӀ хьехош волу хӀусам, хуьлийла иза Къуръан дешарца, я СубхьаналлахӀ бахарца, я АлхьамдулиллахӀ бахарца, я Ла илахӀа иллаллахӀ бахарца, я кхидолу суннатехь деана долу азкараш ахь дешарца, и хӀусам шен чохь дахар долчух тера ю. Амма шен чохь беркате сийлахь волу АллахӀ хьехош йоцучу хӀусамийн куц беллачеран хӀусамашах тера ду цуьнан куц. Вайна хууш ма-хиллара, беллачеран хӀусамаш кешнаш ду, шен чохь белла нах дӀабоьхкина долу. Шен чохь АллахӀ хьехош воцу хӀусам кешнах тера хуьлий дӀахӀутту. Оцу хӀусам чохь Ӏаш берш цига чохь дӀабоьхкина болуш санна. Цара АллахӀ хьехор Ӏаддитарна хилла бекхам бу царна иза. ТӀаккха беллачарах тера хуьлий дӀахӀутту церан масал. АллахӀ хьехош воцучун кийра шен чохь делла дог долуш, шен чохь велла стаг дӀавоьллина долчу кашах тера ду. Шен чохь цхьанна кепара дахар а доцуш, хӀунда аьлча дог дехаш ма дац АллахӀ хьехорций бен. Вай дуьйцучун маьӀна дика хьадаьстина-кх Шайхул-Ислам Ибн Таймис, Дала къинхетам бойла цунах. Цо аьлла-кх: «Дега хьашт муха ду аьлча, АллахӀ хьехоре, чӀара хине хьашт ма-хиллара ду-кх. ЧӀара хи чуьра хьалабаьккхича леш хиларе терра, иштта дог шен чуьра АллахӀ хьехор дӀадаьлча леш ду-кх». Уьш чӀогӀа хаза пайде дешнаш ду АллахӀ хьехоран хьокъехь аьлла долу. Лайний дог дехаш дац, я ирсе хуьлуш дац, я кхуьуш дац сийлахь волу АллахӀ хьехорций бен.